tornjete slova, alvar ekkir ta rova, a ostandi lípur a kofa. Alvar alla fríður til að finna hans ég, því görg og pústmenn gáðu frá sér. Svo grimmir hundar fóru hjá sér. Hundar stóðu bísbertir til beggja handa, þeir eru ekki þambað landa, og þess vegna þeim tókst að standa. En Björn stóð einnig hýtan eins og hérinn farðum, þótt golf og veggir gengur skorðum, grandist honum ekki orðum. Þetta er bara nákvæm lýsing á bögum þegar við komum þeirra.